Andorang sota mulai parminggota martang yang nauhom mahita saluhutna. Saluhut parahlado HKBP Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu letare madihamu amanginang. Remaja naposo bulung namandohoti ibadah di gereja di Bagasan Marsada-sada. Kuriani tuhata na dihanolngan namar pungudo hita muse hadarion di minggu letare namar lapatan marlas niroha mahamuna marlas niroha mahamu rap doho Jerusalem jala marolopolo mida ibana sude hamu ale aka na holong roha di ibana. Pupuji hami maho ale Tuhan debata silehon las niroha di hami asi niroham do nampanguluhon hami. Asi nirohani debatado na menguluhon hita tahalas soma pambainan nai tungoluta tapuji ma asi nirohanai jala ta endehoma ede puji-pujian tu ibana marede mahita sian buku ede nomor 125 ayat 1 2 taba 4 marlas niroha hitaon.
hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi perbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen. Marlas niroa mahamu rap doho Jerusalem, jala marlopolo bida ibana sudehamu, ale akan oholong roha di ibana, marlas niroa si tutuma rap doho ibana sudehamu, ale akan marsa roha mida ibana naselaon. Las dorohaku di akan mandok tuhau, beta hita manopo bagas ni Jehovah, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu di padumuhon jolma doho debata, upuji hami magwarmi jala hudok hami moliate tuho, ala nisaluhu na binahemi, patupahon hanguluon nami. Tay dongani mahami marhite-hite asi niroham, asa hupikiri hami totong na tinaomu doho hamatem, asa warsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaon na sitong, jala asa maroha holongan hami uhu mandok moliate tuho, asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naong tinobusmu marhite-hite mudar-muda badiai, ola nion ro di saliling niledeng na. Amen. Hundul mamu. Tapuji ma Tuhata, meredesya buku ede nomor 110 ayat sada, las rohaku situtu. Tatangi homa patik ni debata, di mingguta sadarion, ima sian patik parjolo rodi sepasapuluhon. Patik parjolo, ahudo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana omu jala dang jadi sumanomu, manang ahana di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na ditoru di tano, yang gotung gabis baon manang siolon. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna dosogo akan na marseneang di goarna. Patik paupaton, ingot hauma pabadiaon ari minggui, dina ono marido, ulangi, patik paupaton, ingot hauma pabadiaon di ari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa ulaomu, alay anggo di ari papituhoni, ari perbadianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo nina sadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi diisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ay dina ono mari do ditopa debata langi doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Ibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasango pemudo na torasmu, asa martua ho jala leleng mangolo di tano na dilehon ni Jehovah debatam diho.
patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olo makatindakon hata nasututu meralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripen ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Biharo padok ni debata taringo tu patik na sapului, odo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargowo naso hatu dosan jala parimas, tiluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasugoroha diau, alai asido rohaku di akan na beribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalosi patiki, atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, maredes yang bukwede onom 180 sada, ayat sada 1-2, ale amang asiroham. Tatopo tima dosata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargo na suatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibil sen akka dalammu. Masay gudang do pangolusyon nami di patikmu. Alay ingo mahami, ale Tuhan, ala ni denggan di basam do asin ni roham, tay unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangolusyon nami, tay ingo mahami hobar tu asin ni roham, doho denggan di basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
baga-baga di debata taringo Tuhasan di dosa. Umopop hita gabe dosa do ibadah naso tumada dosa di bayan debata. Asa gabe hati goran di debata hita. Mari hite ibana. Asa ngapo mari debata na diginjang. Amin. Kudul mahamu. Tapuji matuhata maredesan bukuede oparatus saplalu ayasa data baopat sasude hadosamu. Katangi homa hatani debata nagabe epistel di minggu sadarion. Tersurat di Lukas 15 ayat 1 rodi pitu. Tajahama marsoris-sorin nungi di pasol hotorop akasi jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat. Ia hatana sida, dijakonondo aka pardosa, pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaot tunasida. Ise hamu sahalak par biru-biru 100, anggota depar sadasiani, naso tunggalon nasiapul siai di ladang. Lahoma mangaluli naso taridai, paima jumpangsa. Iadung dapotsa dia pehon matua barana sian lasni rohana. Jadi dong saha ibana tujabuna di papung ma ale-alena dohot obar hudulna di dogma tunasida marlas niroha mahamu rap dohot au ala jupang au biru-biruku namagui. Udok matuhamu tumat tusido gumudang lasni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak. Naolo paubahon rohana, asamida sia pulusia partigor, nasopola paubahon rohana sida, ido sahatna. Martua do akan atumangion hatani debata, jala nau piotsa. Amin. Tapuji matuhata, maredesan buku ede nomor 241, ayat 112, asal ma ibana. Hati dako maha porsiotai
So nahindak ko ni dongat ta sa porsiyaw di sadok portibion. Ra mahita madok. Au persea to diwata Jehovah. I doa mapargugo na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au persea di Yesus Kristus. Anak ni dibata Jehovah na sasadai. Iman na tubuhon ni si Maria. Nagabi-gabian sa tondi parbadia. Anorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit. Ipanguman ni Silatus. Na matetarpadal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubana turu. Namulak di hari patuluhon. Na naik tu surgo. Lau hundul di siamun di dibata Jehovah. Amanai pergugo na suatu dosa ni. Isi may bana pay mamulak sogo tutanoon. Manguhumi alak na mangulu doho na mate. Au persea di tondi parabadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Do asan ni dosa. Do diatai na mandok. Mula mangulu do sogo daging ni halak nong mate. Ro di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigay matikting doho tangyang pangandianon. Shalom, Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon di Bagas Joro, dohot napatupahon parmingguon di Bagasta Ganup Marsadasada. Laos huhutma pasahaton nami sian Parhalado, selamat ulang tahun turuas nihuria namarulang tahun Ari hatu tubu dohot na marulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting Minggu 27 Maret 2022. Guarni mingguta ima letare. Letare marlapatan marlas niroha mahamu. Yesaya 66 ayat 10a. Topik mingguta ima marlas niroha di bagasan Tuhani, bersuka cita dalam Tuhan. Dakdanak natubu, di hari Selasa 15 Maret 2022, nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak boru tu keluarga Sarwin Kiko Hasudungan Napitupulu, Inang Neri Dameria Parsaulian Opung Sugu. Nomor register 07 Pitutolu. Alamat Puspitaloka, Blok K5, Nomor 8 BSD City, Tangerang, Wiksion. Hipasdo dakdanaki nang natorasna. Ruas natamba. Mamuka Minggu Sadarion, 20 Maret 2022, di Jalodo Gabe Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Naparjolo keluarga Gunawan Purba, Inang Justisia Sinaga, nomor register sada 060. Pida Sian Gareja HKBP Pargodungan Dolok Sanggul, Resort Dolok Sanggul, Distrik Tolu Humbang. Alamat Nasida Kampung Buaran RT 01 RW 07 Kelurahan Lengkong Wetan, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Wiksion. Napaduahon, keluarga Gotland Hasagala, Inang Ernita Simbolon, Dohot Sahalak Iana Konasida, nomor register sada 0 onom sada. Pida Sian Gereja HKBP Seksama, Resort Seksama Medan. Alamat Nasida, Perum Serpong Park, Cluster Gold, Blok G Sada, nomor 30 Sada, Kelurahan Jelupang, Kecamatan Serpong Utara, Masuk Wik, Jerusalem. Anggiatma gabe ruas namangolu partondion nasida di Huriata. Pakobasion partangyangan wik marhite online. Parhalado manosoi sude ruas ni Huria di Ganup Wik, asa dihaburjuhon mandohoti partangyangan wik, na dipatupa marhite online.
songononma hatotuan partikian di pertangyangan di Ganupwik, marhitezum na dipuka pukul 20 WIB. Ima di hari Kamis 31 Maret 2022 di Wik Sion. Bakti Sosial Paskah HKBP Serpong. Hombar tu Pakobasion ni Huriata di Pesta Paskah, Panitia Paskah HKBP Serpong, naeng patupa Bakti Sosial Paskah, songon naditoruon. Naparjolo pasahaton sembako turuas HKBP Serpong na terdampak ekonomi. Tu hombar balok ni gareja, doho tu lingkungan tempat pemrosesan akhir manang TPA Cipecang, Tangerang Selatan. Napaduahon bantuan tu panti asuhan anak penderita hidrosefalus di Bintaro. Napatuluhon bantuan pengadaan buku tu SD swasta latihan HKBP Peraja Tarutung. Pinangido matusude ruas ni HKBP Serpong, parsidohot jala manangyakon ulaon ni Huriata. Domutusi panitia nunga patupa proposal kegiatan nanaeng si padalanon. Taparsiajari ma proposalon, jala tato tuhon ma akan naboi si pasahatota tuha perluan pakko basianon. Gerakan Rp5.000 perempuan HKBP. Uluan ni HKBP nunga pasahaton surat tusude pareses si pasahaton tuganup huria. Suraton ima manguduti haputusan ni konferensi perempuan HKBP bulan Maret 2022 taringot tu gerakan Rp5.000 laho manggohi kewajiban HKBP tu dana pensiun HKBP. Laho mandalaton program-programon pinangido matusude perempuan HKBP laho pasahaton sumbangan sukarela marhite na pasahaton dana Rp5.000 sahalido pasahaton. Pinangido matusude perempuan marsitutu patuduhon ulaunon di tahun hasadaon ni roha 2022. Parmingguon di Bagas Joro. Pamaretata nunga manotopon pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM level 2 di Kota Tangerang Selatan. Rapot Parhalado HKBP Serpong nunga manotopon laho patupahon parmingguan di Bagas Joro mamuka mai Minggu 20 Maret 2022. Parmingguan pukul 8 WIB Marhata Indonesia, pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Dungi ditotopon rapot Parhalado Selasa 22 Maret 2022 do mamuka sian Minggu sada Mei 2022 parmingguan dipuka opat hali. Ima parmingguan parjolo pukul 6 WIB Marhata Indonesia. Parmingguan paduahon pukul 8 WIB Marhata Indonesia. Parmingguan patoluhon pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Parmingguan paupaton pukul 10.07 WIB Marhata Indonesia. Tautan manangling Google Form pasuroton diri tu parmingguan sarupa do tiap minggu. Ima di http://bit.ly/daftar ibadah HKBP Serpong. Gereja Mansai Gomos Paingoton asa akaruas na pasuraton dirina nunga mandapot vaksin 2 hali. Dungi dipangido Gomos asa unang mamboan dakdanak balita tu gareja. Boi mata jaha panorangion nagu banjang ditikting naung disagihon tuhita di WA Group Wiktabe. Lowongan guru pendidikan agama Kristen. Marningot dihahurangan di guru pendidikan agama Kristen di piga-piga Sekolah Negeri Tangerang Selatan, dohot nahumaliangna,
HKBP Serpong Marhita Seksi Pendidikan Dewan Diakonia, Gabe Parsidohot mengurupi pamaretata, laho paradehon guru pendidikan agama Kristen tunaso adong dope naso adong dope guru agama Kristen Hombartuson dibuka HKBP Serpongdo patupa lowongan guru agama Kristen tu tingkat SD, SMP, dohot SMA, manang SMK. Di akana margiot niroha di pakobasionon, taida jalata jahama aka persyaratan nadumasip ditikting naung disagihon tu hitabe. Donor darah rap dohot PMI Pandeglang. Seksi Kesehatan HKBP Serpong, Rap Dohot PMI Pandeglang, naing patupahon ulaon donor darah di hari Minggu 3 April 2022. Dibuka mulai pukul siawib, dihamu ruas nihuria naing parsidohot di ulaoni, boima di pabotohon marhite inang Dr. Riris Tarihoran, WA 08 103 8003 5721 Toktong ma di jamoton hahipason marhite na toktong mangulahon protokol kesehatan naung ditotopon di huriata. Soso mandambai guru sekolah minggu. Hombar tu hinarikot ni generasi dohot pakobasion di sekolah minggu. Seksi sekolah minggu mengotang ruas ni huria namargiot di roha marhobas di kategorial sekolah minggu gabe guru sekolah minggu. Tahubungi ma pengurus ni seksi sekolah minggu Pera Pasaribu di nomor 0 walusada tolusada 0000 sia 2 tolusada. Manang marhite sintua wikna B lahu mendaftar. Marsangap ma guarni tuhata marhite pakobasion di sekolah minggu. Pandidion Nabadia. Ulaun Pandidion Nabadia di Patupa di hari Minggu 3 April 2022 pukul 10.30 WIB. Di aka keluarga nanaing mamboan dakdanak sididion di pabotohon ma tu sintua di ganup wik nabe. Konseling Pandidion Nabadia di Patupa di hari Kamis 21 Maret 2022 pukul 10.00 sahat pukul 10.30 WIB. Akahatuntuan dinalaho tardidi boima dijaha ditikting naung disagihon. Partangyangan dohot ruas napaimahon hamalumon. Di Patupado partangyangan tim doa dohot akar ruas napaimahon hamalumon di hari Senin 28 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB. Partangyanganon di uluhon Pendeta Yohanes Butar-Butar. Gereja mengotang sude ruas dohot parhalado marsidohot di ulaunon. Partangyanganon di Patupa marhite online. Rangkaian kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Tonari tasaksihon ma video teaser Sekolah Minggu, taringot kegiatan Paskah Sekolah Minggu. Shalom adik-adik sekolah minggu. Tidak terasa sebentar lagi kita akan memasuki minggu prapaskah loh, yang dimana kita semua akan memperingati kembali kematian Tuhan Yesus di kayu salib, yaitu Jumat Agung, dan puncaknya pada hari Minggu, hari kemenangan Tuhan Yesus atas maut, yaitu Paskah. Akan ada ibadah Paskah tatap muka terbatas untuk adik-adik kelas 4, 5, dan 6. Kita juga akan mengadakan perayaan Jalan Serta Yesus yang dapat diikuti oleh semua adik-adik sekolah minggu dari pra-TK,
TK, dan SD kelas 1 sampai kelas 6. Mari kita siapkan hati dan diri kita untuk memasuki Minggu Prapaskah. Nantikan informasi lebih lanjut ya adik-adik. Shalom adik-adik sekolah minggu. Tidak terasa sebentar lagi kita akan memasuki Minggu Prapaskah loh, yang dimana kita semua akan memperingati kembali kematian Tuhan Yesus di kayu salib, yaitu Jumat Agung. Dan puncaknya pada hari Minggu, hari kemenangan Tuhan Yesus atas maut, yaitu Paskah. Akan ada ibadah Paskah tatap muka terbatas untuk adik-adik kelas 4, 5, dan 6. Kita juga akan mengadakan perayaan Jalan Serta Yesus yang dapat diikuti oleh semua adik-adik sekolah minggu dari pra-TK, TK, dan SD kelas 1 sampai kelas 6. Mari kita siapkan hati dan diri kita untuk memasuki Minggu Prapaskah. Nantikan informasi lebih lanjut ya adik-adik. Songonima tikting di Minguta Sadarion, tikting parhepengon, boi mata jaha, di laporan parhepengon naung disagihon tuhita, marhite WA Group di Ganupwik, martangiang mahita. Debata perdenggan basa, hupuji hupasangat hami guarmu nabadiai, natoktong mangaramoti dohot mangiring-ngiring lakanami, sian ari nasalpu sahat rodi sadarion, boi hami marpungu, marlasni roha, mamuji pasangapon guarmu, di bagasan ingana nabibe suak songoni di bagasan joromon. Debata namar habangsa di Banua Gijang, pasu-pasu pertanganan wik na di pamasa huriam di hari Kamis nanaingro, lehon lasni roha dohot hiras ni roha tu saluhut ruas nalaho mandohoti pertangiangani, nangpe pertangiangan di pamasa marhite zum. Debata amanami na di Banua Gijang, pasu-pasu maruas na baru, bain manasida gabe ruas na mangolu, dohot parsidohot di aka ulaon ni huriam. Alea manami na usomba di bagasan Yesus Kristus, martangyang hami di parsahito ni akadongan nami ruas ni HKBP Serpong, na dirawat di rumah sakit manang di masa pemulihan di Jabu. Pasu-pasu obat dohot tenaga paramedis na merawat nasida, lehon gogo hahipason dohot roha na marhaposan tuho, asa tumibu malum sian parsahito nasida, asa gabe boirap muse hami marpungu marlas ni roha, mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan debata, pasu-pasu jalapar gogoi panitia Paskah nang terpilit, asa rencana Paskah dohot bakti sosial nanaing dipatupa di huriata, boi mardalan dohot denggan hombar tulomo ni roham. Debata nabadia jala namar mulia, martangyang hami tuakayana kon nami, sian sekolah minggu, remaja saat ro di naposo bulung, lehon hahipason dohot hapistaran, padao sian aka abad-abad, dohot parmaraan, asa boi dapot aha na ditagam roha nasida, tuak songoni di akayana kon nami, nang so dapot sirokap ni tondina, asa patudu ma na hombar tulomo ni roham. Debata perdenggan basa, roh hami mangido di panogu-noguanmu, panguluan lasni roha nang dok ni roha, alaina pos do rohami, say dongananmu do hami, marhite asi dohot holong ni roham, woi hami mangulahon akangolu siganup ari. Tuhan debata, pasu-pasu amang pendeta rajiun nababan, nanaing pasahaton hatam nabadiai, bahen mahatam nabadiai tu bagasan rohanami, gabe pasu-pasu dohot hagogoon, dohot hanguluan siganu pari. Amanami na bangsa di Banua Gijang, saluhutna pangiduan, dohot elek-elek namion, upasahat hami holan mangasahon, goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus,
si palua jala si hokop hami. Amin. Sapuji matuhata marede sian buku ede 372 ayat sada saha dua rohaku saya holson alason. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, di mana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota di bagasan minggu sadarion, ima di enet sian buku pesalmen bidu 32, mamukamay sian ayat 8 rodi ayat 10 sada. Pesalmen bidu 32 ayat 8 rodi ayat 10 sada, songonoma didok disi tapai huti hutma. Soso-soso tu hadaulaton. Huparrohai jala hupodai peho taringot tudalan sidalananmu, huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon hodahamu, manang songon halude na somarroha, dang olo dumonok tuho, da pinatuduk ni kokang. Tung nalado par niahapan ni parjahat, alai manang ise namarhaposan tu Jehoba, halia konona tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jehoba, jala marulopolop mahamu ali aka partigor, jala marede mahamu sude hamu aka parsihohot marroha. Sahat disima sahat ni turpuki. Uruyan itu hata nahina holongat di bagasan Kristus Yesus. Dung tajaha turpuki nakaning mangihuton goar ni mingguta di bagasan minggu sadarion minggu letare na manuarahon sada sikap merlas ni roha di tonga-tonga ni parnguluota si sonari nagabe suku-sukun di hitan apar julu adong do jolma merlas ni roha di bagasan si taunon. Manang adong do jolma merlas ni roha di bagasan si taonon tarlumobi mai di si taonon nama saiborat diadopi di tonga-tonga ni parnguluonnya. Adakah orang yang bersuka cita mengingat penderitaan yang berat di dalam kehidupannya? Tentu saja secara spontan kita akan menjawab tidak ada. Bahkan ketika kita mengingat penderitaan kita yang berat tersebut, bahkan banyak orang memilih untuk tidak mau mengingatnya, untuk tidak mau mengingat penderitaan itu, bahkan dia mengatakan di dalam kehidupannya, unang pola, tataringoti,
aka sitaonon narodi di bagasan parngoluokku. Ai molo hutaringo tinoni gabibui do gaor nipiku di bagasan borngin. Alani songon pakorhon ni sitaononi di tonga-tonga ni parngoluon ni aka jolma, di tonga-tonga ni parngoluota nang di bagasan partikian si sanarion. Otu sada penggambaran na di pataridahon marhite turpukon, taida ma gobaran si taono dia do, nama bain hita, boye marlas ni roha di bagasan minggu sadario. Totu di bagasan minggu-minggu prapaska para pasion na tadalani ro di bagasan tikion, sahat dohita di bagasan sada pajouon letare nama dokon marlas ni roha. Sada pajouon nama dokon di tonga-tonga ni parngoluota untuk bersukacita. Ado si halasono tadi bagasan minggu sadario. Apakah yang membuat kita, mendorong kita untuk bersukacita di dalam kehidupan yang sekarang? Totu dohonot tama las nirohata di bagasan sadarion ala asini rohani debata ala dipalua debata hita sian dosa. Puasa ikon marlas ni rohana parjulo di bagasan pangatusioni di patarida kon ma ala di bagasan si taonon ni Yesus Kristus yang menjadi hatuot tadi tonga-tonga ni parngoluon si saunari. Penggambaran seolah-olah penderitaan yang harusnya kita emban, penderitaan yang harusnya kita emban di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Dia pehomai tu Yesus Kristus. Marhite-hite na dia peho tu Yesus Kristus si taonon ni portibion, si taonon ni akana porsea, gabe malua mahita songon akana porsea, malua mahita sian dosa, dang parsidohot behita, manaon si taonon na porsuki. Ido na masa di bagasan turpukta, pesalmen bidu 32. Di bagasan sada panidangion ni si Daud, di bagasan hatuaon di pataridahon mai karena Allah yang sudah menghapus dosa yang tersembunyi. Ado dosa na tersembunyi na diulahon ni Raja Daud di bagasan turpuk taon. Totu di pataridahon do marhite sada penggambaran ketika Daud melakukan dosa seksualitas, ketika dia mengingini Betsyeba. Totu ditegur marhite sinata dongoluna bahwa yang dia lakukan itu adalah sebagai satu pelanggaran terhadap firman Allah. Totu di bagasan selama sepanjang dia menyembuhkan pelanggaran itu, di sepanjang setahun dia menyembunyikan keinginan keduniawian itu, alani ahadona masa di bagasan parngoluonna. Maheudo partodion ni si Daud, dia menderita, dia tidak tenang di dalam kehidupannya. Jala di sido di patarida honibana ma, ketika di pasip ibana dosanai, marsahi ma ibana, alai dung di pataridahon, dung di patobotohot tu debata, dosanai na ditabunihon nai. Menjadi satu penggambaran sukacita yang dia ungkapkan di dalam ayat yang ke-11. Totu akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Totu dohonota do marhite penggambaran ngolu ni si Daud di bagasan turpukon, alani didok di turpukon dang arta portibi mual ni hatuau. Dang arta portibi mual ni hatuaon nang dipakilalaan nang dihaporsiaon. Alai hatuaon ni ima ketika dia maluas yan bagasan dosai sadiri. Alani hatuaon ni akan aporsea, hatuaon ni aka anak ni debata,
totu di bagasan sada haradion burjudo debatai manesa dosa dia kajolma namanol soli dosana. Dia kajolma namarnida najat diulahot di tonga-tonga ni parngoluonna alai ro ibana tu bagasan pengampunan yang diberikan Allah. Dia menyatakan satu keterbukaan terhadap Allah. Alani asini rohani debata ido ubahen mangolu jala margogo kita mangula ulota di bagasan partikian si sonari. Alani akadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus lam ikon takasdo tahaposi bahwa hola debatado natuk paluahon kita. Hola debatado natuk paluahon kita alaniaha karena Allah nunga mga pehon si taonotai kepada dia yaitu Kristus Yesus. Nang pe Jesusi dang tumada dosa. Tetapi di dalam kerelaannya, di dalam parsuruan ni debata, tu Yesus Kristus doho do ibana manean dosa ni portibion, totu aidada rohadiri noni, nang di tonga-tonga ni parnguluot ta si sonari, ketika Allah mangapehon si taononi, tu Yesus Kristus. Totu dia dona naing raju mata, marhite hatani debata di bagasan minggu sadario. Totu bolo taida di penggambaran di hajol maun dari sisi kemanusiawian Yesus Kristus tutudo marukil ibana ketika dia merasakan si taononi totuna tarida doi di tangyang ni Yesus di taman Getsemane. Yesus mengatakan kepada Bapaknya, alea mang namun tarbahenau. Salpuhon ma panginumanon sianau. Borak do panginumani. Borak do nadia peho tu ibanai. Alai diudut ibana do musema dokon. Tetapi unang ma lomokku. Biarlah lomo ni debata nasau di tonga-tonga ni perngoluonna. Alani mari kita lihat Bapak Ibu Saudara-saudari bagaimana iman percaya songo dia do hapor siauta nagabe marhapor siaun namar panidangion di sitaonon ni Jesusi. Di dalam Ibrani pasal yang kelima ayat yang ketujuh dikatakan dalam hidupku sebagai manusia ia telah mempersembahkan doa dan permohonan dengan ratap tangis dan keluhan kepada dia yang sanggup menyelamatkannya dari maut dan karena kesalehannya itu telah didengarkan oleh Allah Bapa. Totu di gobarho do marhite sada penggambaran taga jolma do pe Yesus Kristusi dipeleho do aka pangidoanna dohot elehelekna mardongan angguk bolot dohot ilu-ilu natuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangiho do ibana gabe malua sian hatahutan. Mulak kita satokin tujamita di minggu nalewa. Ketika Yesus juga hadir bersyafaat kepada Allah, mendoakan umatnya, mendoakan kita, memohonkan kepada Allah, asa unang ditaba ngolu niakana porsea di bagasan hajahatonna. Di bagasan hal yang tidak membuahkan buah di tengah-tengah kehidupannya. Hadir do Yesus berdoa syafaat kepada Allah, memohonkan kepada dia. Loas majo sataonon. Utabor-tabori pe, ulehopo pupuk. Anggia tahun mendatang, dia akan menghasilkan buah. Alania kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dia peho debatado penderitaan itu Yesus Kristus asa gabe marhite na dia peho nai si taonon itu ibada gabe malua mahita. Alani ido tapuk ni las ni rohata di bagasan minggu sadario.
Ayat 10 sada di dok, marlas ni roha mahamu mida Jahoba, jala marolopolo mahamu ale aka partigor, jala maredde mahamu sude aka parsihohot marroha. Urian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Songon aka halak na porsea hita di bagasan partikian si sonari. Didok matu hita di bagasan sadarion, marhite tolu ungkapan yang harus kita jalani dan kita hidupi di bagasan parnguluot ta si sonari. Na parjolo didok mai di ayat 8, hu parrohai mahamu. Hu parrohai jala hupodai peho taringo tudala si dalananmu, huiring-iring peho dohot pamereng ni matahku. Di dalam hal ini, totu nagabe sada suku-sukun di hita, puasa pola ikon debata maparrohai hita. Alaniaha, karena Allah mengetahui di boto debatado molodang ibana maparrohai, mamudai, mangiring-iring hita, tentu saja kita akan maoto di bagasan parnguluon si sonari. Totu ingotot tama, molodang debata maparrohai hita. Kalau Allah yang tidak maparrohai ngolutai, totuboi doi adong tubu di tonga-tonga ni parngoluota si sonari. Totuboi do dohonota. Ketika Allah tidak maparrohai hita, gabe jolma naso marroha do hita, marhite dia mai. Totuboi do dohonota di bagasan ngoluta si sonari. Boido tibo sikola ni sahalak jolma, boido tibo parbinotoan ni sahalak jolma, bahkan boido tibo aka teknologi yang kita cipta dan kita kecap di dalam kehidupan yang sekarang. Alai seluhut nai, dang boi i mabahen ibana, mabahen jolma, gabe jolma namarroha. Totudang boy noni alani tibo ni parbinotoani, manang alani tibo ni huaso na adong di tonga-tonga ni parngoluon na gabe mabahin ibana, gabe jolma namarroha. Bahkan di dalam kehidupan kita yang sekarang, boido huaso ni sasahalak mabahin gabe somarroha di tonga-tonga ni parngoluon si sonari. Karena apa yang terjadi? Ai holan roha-rohana nama natarbahen gabe lupa ma ibana aka ulaon nina somar rohado na diulahon nai di bagasan parnguluon siganu pare. Totudang boy hamoraon mabay jolma gabe marroha apala tung hamoraon ido sipata di tonga-tonga ni parnguluota jojot mabahen jolmai gabe somarroha. Buasa songoni. Ala saleleng di portibion kita, selama kita di dunia ini say jojo rohatai dirajai roha portibi. Ketika kita di dalam dunia yang sekarang, jojo kita madabu, roha kita itu dirajai roha portibi, dirajai hagiot ni portibion. Karena dunia ini memiliki keinginannya sendiri, alani jojo dirohatai naing pasobu-sobu hagiot ni haportibion. Jojo hita madabu tu bagasan hagiot ni haportibion nang di parhatoban hagiot ni portibion ngulu ni aka. Na porsea di bagasan ngulu si sonari. Alani dohonot tama jala okuhonot tama amanginang. Holan roha nasia debatado asa gabe jolma nama roha hita. Pembandingannya tentu saja kita lihat di dalam Yesus Kristus. Bagaimana Yesus Kristus ketika dia mengosongkan dirinya, ketika dia mengambil rupa seorang hamba, dia menjadi keselamatan bagi dunia ini, bagi kita. Otu molodang debata maparrohai Yesus Kristus, jala molodang debata maparrohahita, buima gabe jolma nang nahurang roha hitau.
Jela sebenarnya ngajor but nahurang roha, jumur butadope, nasomar roha. Karena itu identik dengan orang yang sudah tidak waras lagi di tengah-tengah ni parngoluon. Jala di bagasan parngoluota si sonari hobartusido 90 kosma hangoluhon ni akan aporsea bahwa dang olo iba kita di dalam kehidupan kita yang sekarang saya membuat roha. Jadi odo kaya ni pengungkapan di dalam bahasa Batak. Totu di bagasan pangatusion patik palimahon perbedaannya totu di baditahodo di bagasan patik palimahon di bagasan pangatusion na si subuto do rohani na tua-tua. Jadi berbeda ketika anak-anak manubut rohani na torasna itu bukan dalam rangka membuat roha. Karena ungkapan ini juga diungkapkan kepada Allah bagaimana orang-orang yang percaya manubut rohani debata di tengah-tengah ni parngoluota. Alai halak nama buat roha dos doi doho di bagasan bahasa Indonesia penjilat liker. Di pakorhonido alani dua sapa gobarani halak nama buat roha totu dua senonidang denggan. Di bagasan ngulusi sonari. Contoh, molo adong aka uluan manang pimpinan di tengah-tengah ni parnguluota si sonari. Molo sailomodo rohani uluani ikut dibuat-buat rohana, manang romo rohana mernida aka anak buahna ABS, asal bapak senang, totu ingot ma amanginang. Bahwa itu merupakan satu kiasan yang dinyatakan alai boi masa doi di tengah-tengah ni ngolu ni akan aporsea. Boi masa doi di tengah-tengah ni ngolu ni huria. Totu halak na sai jojot manang las rohana dibuat-buat rohana, manang lomo rohana mamereng aka anggotana yang melakukan tindakan ABS, totu boi doi gabe madabu tu bagasan jolma nasomar roha. Penggambaran ini mengisyaratkan seolah-olah rohanai gabe dibuat akan nama buat sehingga dia menjadi orang yang kurang roha. Jala jolma nasai girgir membuat rohani halak dalam arti penjilat gabe si godang roha mai. Gadama aka rohana. Jadi boleh songot di si borong-borong di dok memperbelak. Ya tidak sesuai dengan apa yang dikatakan, dengan apa yang dilakukan. Napa dua hon tindakan yang dilakukan oleh Allah di dalam kehidupan kita didok mamuse hupodai maho. Allah dalam hal ini turun di dalam menjadi umat manusia. Totu di bagasani poda dada holan si paingot manang pengajaran di dalam kehidupan kita yang sekarang. Totu podai taida di bagasan Bibil tai didok dodisi podani Raja Salomo. Mungkin agak sedikit berbeda di dalam terjemahan bahasa Indonesia Amsal Salomo. Alai poda totu naniajarhon napinasahat merhite parrohaon laho merubah mengajari parrohaon ni jolmai jela podaido natotong sahat di tonga-tonga ni perngoluota. Alani sarupa doi nang poda perjami tau. Di bagasan perngoluota si sonari jala molopola debata memodai ngoluta si sonari songon anak konna kita, songon umat na kita, totu lam hisat manang aka parrohaon ni akan aporsea. Dohot lam hisat ma nang aka parngoluan ni akan aporsea tubagasan hangoluan yang semakin baik. Tubagasan hangoluan nalam denggan. Totu di bagasanon di patarida hodo bagaimana Allah memperhadapkan tu akajol manaso olo dipodai di bagasan parngoluonna. Di dalam ayat yang pasiahon didokon,
unang tung songon hoda hamu, manang songon halode na somar roha. Dang olo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang. Kalau kita memperhatikan kuda, moloso terlatih dope ibana, hodai totu boidoi garemor. Boidoi ketika kita mendekat kepada seekor kuda yang belum dijinakkan, belum dilatih, bisa saja kita tendang. Alani bolo disado atau dokar, ya ketika kuda dipasangkan sebagai adong do kacamatana, di samping do kacamatana nangi, supaya dia tidak bisa melihat ke kiri dan ke kanan. Alai asa pandangan nai tertuju matu jolo, unang momar si malolongna. Tentu saja penggambaran ini menjadi satu penggambaran asa akajol mana dipodai unang mamadabu tu bagasan sikap seperti di dalam ayat yang ke-9. Alani halak nama jalopoda marhataridaan mainang di bagasan parngoluonna. Totu halak nasoma jalopoda dos mai songon hoda nang halode nasomar rohai. Waktu di bagasan parngoluot na siganu pari dohono tama dang masabe songon na di buku edeta 122 ayat napatuluhoni. Sai jojot hutadikon dalan mina tigori kristenau hape hutodong dalan hamagoani. Tentu saja kita akan mengatakan kehidupan saya sebagai orang percaya, kehidupan kita sebagai anak-anak Allah, rede mahita dipodai oleh firman Tuhan di tonga-tonga ni parngoluota. Na parpudia kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ungkapan yang dilakukan oleh Yesus di tonga-tonga ni parngoluota si sonari. Didok mamuse di bagasan sadat tindakan. Huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Tentu saja penggambaran ini diisyaratkan bagaimana Yesus juga memahami penggambaran Allah yang senantiasa hadir di dalam kehidupan umat manusia. Allah yang senantiasa hadir di tengah-tengah kehidupan umat percaya. Totu di bagasan gobaran nasi songonido padonganion ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni akan aporsea. Di gobarhon marhiti hatani debatado di dalam Injil Matius pasal yang ke-10 ayat yang ke-30 itu dia mengatakan, dan kamu rambut kepalamu pun terhitung semuanya. Yang godihamu gariada obuk saluhutna di ulumunai anggo dibilangi debata. Artinya penggambaran ini merupakan satu penggambaran tak satu helai rambut pun umat manusia dibiarkan Allah jatuh tanpa sepengetahuan oleh Allah. Dan di loas debatano ni anggo sosian pamerengan ni debata. Alani akadamang dainang molo debatado mangiring-iring hita dibotodo tu dia hita laho mardalan. Molo debatado na mangiring-iring ngolunia kana porsea dibotodo ahana di bagasan rohami. Molo debatado na mangiring-iring ngolunia kana porsea diboto debatado ahana berkecamuk di dalam rohani akka na porsea. 1 Samuel 16 ayat yang ke-7 dikatakan, janganlah pandang parasnya atau perawakannya yang tinggi, sebab aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah, manusia melihat apa yang di depan matanya, tetapi Tuhan melihat hati. Yang gojolma rupa do nani idana, alai anggo Jahoba roha di bagasad do namar nida ni idani debata. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, idon nasai jojo digobarhon akka ina akka paropuan inner beauty, kecantikan yang terpancar dari dalam.
Sabo HP jago ni makeupmu, sabo HP tolu hali sadari holau tu sulalon untuk bleaching do tahe guarra, mabebohio marhilong, bleachingnya namanya. Maksalamat dok ko nawate. Ya manang 3 hali pe holau tu sao padinggat to pardo pahamon, anggos oturedo di bagasanon, marisuang do ilaho tu salon. Marisuang doho mamake badak FIFA nomor berapa lah kau pakai, anggo sodenggad dosian bagasan. Dari inner beautymu itu terpancar keindahan. Kau tudang marlapatan noni di ulahoko di bagasan parngoluom. Alani dohonot tama, di bagasan parngoluota. Allah yang mengiring-iring saluhuna parngoluota. Dia yang melihat kita di dalam kehidupan yang sekarang. Totu rohamido di ida debata. Rohat taido di bagasan. Rohat taido habor hatan ni parnguluon siganupari. Doho jepek doho notama. Molo taatu sido adong inner beauty. Dari inner beauty itu juga di dalam roha perbagasan, inner heart, di sido debata. Allah bersemayam di dalam roha perbagasani, asa borhat mamarhitesian roha perbagasani, mangulahon saluhuna, aka nanain si ulahonon ya kana porsia, di tonga-tonga ni parnguluon sigano pari. Alanido akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dipaingot mahita di bagasan minggu sadarion, asa merhaposan mahita tu ibana, asa marhaposan mahita tu Jehovah. Di bagasan Roma bidutolu, di bagasan Roma bidutolu ayat 20 tolu rodi ayat 24 di dok songono. Aidang adong imbar ni tung saluhu do nasida mardosa jaladang dapot pujian ni debata nasida. Gabe dipitori do nasida dalam bahasa-bahasa si bahen ni asini rohana hinorhon ni panobusion na di bagasan Kristus Yesus. Totu dia dosada hataridaan na di patarida ho debata di tonga-tonga ni ngulutta si saunari. Apa yang mau kita lihat bagaimana perbuatan Allah, kehadiran Allah itu di tengah-tengah kehidupan kita berjemaat pada saat ini. Totu dohonotama marhite ulau nabadia. Allah yang memberikan anaknya, Kristus yang memberikan tubuhnya dan darahnya sebagai pengampunan akan dosa-dosa kita. Totu marhitei dohonotama halak nama jalo ulau nabadia di tonga-tonga ni parnguluonnya, dosanya sudah diampuni oleh Allah. Nunga di sesa debatabe dosana alani halak akan manada dosana unang be tidak dati mardosa. Hanya seekor keledai yang bodoh yang jatuh kepada lubang yang sama. Tentu saja penggambaran ini mengisyaratkan kehidupan kita. Asa songon akana porsia kita dipaingot mahita muse. Asa mulak ma kita marhaposan tu debata. Alani ido na digobarhon di bagasan ayat sada dohot ayat 2. Mertua mamanang ise naung sinesaan pangalausionna, naung hinukupan dosana. Mertua majolma, ia so dijujur Jehovah tu ibana hajahaton, jala dang marpangalesem todina di bagasan. Tolong ni roha itu tidak pura-pura. Ada ketulusan yang diinginkan Allah di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Alani di bagasan minggu sadarion, las nirohata di bagasan minggu sadarion, karena apa? Karena dosa-dosa kita dia peho tu Yesus Kristus. Alani di las nirohatai, totu di bagasan ni mahita majalo nang hasesaan ni dosa. Di bagasan las nirohatai dipergogoi debata mahita asa marhaposa kita tu ibana jala mulak tu bagasan asini rohani debata. Mulak mangulutai tu bagasan asini rohani debata ai ido na patauhok kita madalani parngoluot ta si sonari. Mulak kita tu bagasan bonana
ima Kristus isa diri nagabe bonani hanguluata. Marhite ima aka amanginang halak na mertua mahita. Ala sodi jujur Jehovah tuhita haja hatota. Halak na mertua mahita. Karena kita juga sudah menjadi bagian orang yang menyesali dosa dan pelanggaran kita. Dan kita bersedia menjadi saluran anugerahnya di tonga-tonga ni parngoluota. Marhitei di patau de batama kita. Majalo hasesaan ni dosa. Jala di patau de batama kita. Mangulahon saluhu na aka ulaw na denggan. Asa totong mangulutai. Marhaposan tu ibana. Amin. Martangyang mahita. Mauliate matuhan rohanami di hatam na mamakulingi hami di bagasan minggu sadarion. Tung masailas do rohanami ali Tuhan disaluhuna dihasesaan ni dosa nang hujalo kami marhite mudarmu. Marhite natarsila ko ali Tuhan di Golgota. Alani patau mahami ali Tuhan asa homa namernida rohanami. Asa marhite homa hami ali Tuhan borhat mangulahon saluhuna aka napinasahatmu di tonga-tonga ni parngulon nami. Di parrohai ho, jala di podai ho, jala di iring-iring ho dong ulu nami di bagasan minggu sadarion. Alani ali Tuhan lam takas mahami manada holong ni roham di bagasan ngulu nami. Patau hami ali Tuhan disaluhu na hamaolon akan nahuadopi hami di bagasan ngulu nami sigano pari. Pargugoy hami ali Tuhan manauni asa marhite holong ni roham. Boyno ni ali Tuhan huadopi hami di bagasan las ni roha. Ay hodo de batana paluahok kami siyan saluhu na akaragam ni parmaraan. Jalahodo de bata nami na totong mangiring-ngiring ngulu nami marhite matam ali Tuhan marhite pamerengmu di bagasan ngulu nami sigano pari. Atong paborhat mahami ali Tuhan tuaka ulaw nami na marragami di bagasan hatam di bagasan holong ni roham. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 584 lasma rohata di Tuhata debata laos tapasaha ma piliata tuhuria doho tu pusat. Ni de batasa
taon, si bahe dami manang itaon. Asmaro hatari hatari bata, asmaro hatari hatari bata, asmaro hatari hatari bata, aroroan ni hatugoni. Tapasahat ma piliata tu debata mertangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhasia kami pelianon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni rohab di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Amen. Saluhutna parhalado namar tugas di bagasan Minggu Arianon pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna.